jak wygląda smok. Ja już myślę nad tym rok. Jak wygląda rychtyk smok? Czy je wielki? Czy ma skrzydła? Czy księżniczka mu się zbrzydła i na dzieci by miał szmak? Kiedyś zeżrać by chciał tak? Co by Waldko tu nie wskoczył i mnie naroz nie zaskoczył, muszę się sam narychtować. Jako zbroja uszykować. Miecz to zrobia se z patyka i wypija garniec mleka, co bych siły miał niemało, co by smoku się nie zdało, że mo z chuchrym do czynienia, co się poddo bez walczynio. Jak go dziubna tym patykiem, smok uciecze z wielkim rykiem i się więcej nie pokorze. Ślad zaginie po potworze.